Faidi bai bro, tini ni video no chung chenglai sinai. Kha khayo tini ni video naimani bisingti norong ni tini ni sal belai khena kaham thangnai hinai. O takhuk sabo bo tabuk tamo khaitong ang bono tamo gift rekha. Tangi bonang gift rekha morong no chung tini nailai nai faidi. Bai bro norong nugui mangkhana khoroksa takhuk bo amohai ke mane mehnat khai. Okay, ang actually o video khai mani kaisa no reason ang bono chikon phunungna bagwi ya actually ang proud feel khai changte no video ma khai ka bai bro tangai himba amohai bini hai age bini hai umorogo kwbangma chini te prasha rok tabuk khai jwngjal thaimano je chamung hamya chalainai belai khena waijalai tongmani gangke amohai khoroksa chini borok youth bo je step namani bini samung nugo ang belai khena proud feel khai ka amohai jorarogo kwbangma dongo chini te prasha rok belai khena bike rok te berai haino dawila beralai dong pia botini amohai samung tangmani botini kisa ajimung aji tong kahamano bini je income ang bo kok samani gangke o ajimung tini bono ga achugui tong khangke samo bono o aj rang rok income boro ni mangkhamung bo amohai no hain bagi omo kaisa good message ang joto chin tiprasa youth rong no koina muchugo जों amohai example kaham amohai samurok जों srungna nango follow khaina nang borok nang belai ken proud feel khai ang o monaino nugo actually ang mane really ang kubuina ang bokhabai ang asake tongthoka tai amna explain khaimani ke omono ang omono main reason ang bono tini video khaimani bo belai khana mane srungjaknai amohai samung rok haisi mnai nini nang amohai je samung aje nang nono kisa disturb khaisinai do amohai ko dogan man busuk balokha horror mani 3 mas na ge saloni ni busuk rok income phai 3-4 হাজার rok phai na sapta kaisa hai da gaga maso sung hisab ke 12 থেকে 15 হাজার rok bini income ke bo tini amohai ke noga asugui tong hangkai sabo o rang rekhamu ge tai kaisa bo BA complete khaijak gang ani o video ni bisingte ang koina muchogo joto ani chini tiprasa je sikla tongnai rok no जों amohai noga achugui tongya kari ang complete khaimani yak ulobo kwbangma samungo जों yagri mano tangi ma chakri no mangchini borok belai kheno chakri nungklogo kharlayo chakri ni sai business khaigangka business o jodi no nung success hangkai kaham no rang ajimano haini bagini ang tini chini je tiprasa young society tongnai rok nang phunungna bagini tini ang o video khaimani aini ni mungkhetamo pahor na nang jara tabuk pori lekha pori complete khai noga achugui tongnai rok youth young society rok no tamo koina muchu kuno message derna muchu jara haini noga achugui tongnai chanai rok business khaji je mamani ta jerengmani jerengmani omo khaina nang haida noga achugui tongya kare omo nin message na go belai khan hambai okay bye bro tini haino hai ang o taku bai malanya ni ma phaisika actually bini omo bini samung ni buthaina ang tini boni jetu salon dukan khanai raoba ani bokhakti bini bagai ang kaisa habi amon trimmer khanai rao trimmer ang bono ya khanai ang balai kene tongsa khaisi hain bagai ang tini o kaisa gift bini bagai ang tini mami ni bagai mani yak ulobo monogo achugui tongya kari amohai je kaisa salon ni dogan tei achukha amo kuno lachina kare ini jasa phano dogan khaine bo khoksa khongni aji to kangke amohai ki jodi bonogo achugui tong hangkai kuno kam khai kare o rang khoksa khongni sabor khamo ba dai diba inko mono bono nai no sensor khai kalai amono ani message dini no video na belai kana Baya bro, lachi kiri ui, nogo achugui tongkele,
माइ मा जागाला साम' खायना नांगौ साकसांनि याकुंगो जों बाजाना नांगौ जों आजिना नांगौ आजि खायसे चिनि नक नुखुं फेमिलि रगबो हामते दै खबसा जाय थांमान फियाबा ता मुनुकजाक चिनि बराव रंनि यागो ताबो किसा मिसा राबार बागान दंमा बायनो बागाननो नायसाय दंलायो कोनो फानो कामरो खायना नाया फियाबा जों नुखातामो बैनि दफान बररक सापुं चाकरि खाय सारिगो नगो थांगै तै बायसा लामाव अंखरै चप रक फालो चाउमिन फालो टिफिन दगा दगा जोंखे तांगै आजुगै दंनाय नगो